Happy Sabbath. Tuni i tangthu gen ding pen a tang mahmah khuavak cih thulu hi. A masa in kam ngah sim masa ni maw? Philippi a lian 4 a neu 4, Topa sungah lungdam tawntung un, ka hong cihsa bangin tu-in zong lungdam un. A masa in thu khat hong dong masa ning maw? No sun tangpi a, a tang mahmah khuavak cih khawng na mu ngei uh hia? Ei i khuavakte sang a tang zaw maw, a lamdang deuh cih khawng mu ngei lo mate. Jesu le a nungzui thumte in mu ngei. Tua munah Peter i lamdang a sak mahmahna, a excite mahmahna tangthu gen ni maw? Ni khat pen Topa Jesu in ah a nungzuite ahi Peter, James, John te a tuamin sam in ah mual tungah kahtohpih hi. A nungzui thumte in, "Oi, ei teng thum bek hong sam, ei mi 12 lakah hong teel," ci-in amau teng kiho khiankhian un ah, ahi hangin ah lamdang a sak uh hangin ah Topa Jesu nungzui, Topa Jesu i hong sap ahih manin amau zui hithiat uh hi. Tua leh Topa Jesu in koi teng paipih hiam cih leh mual tungah hong kahtohpih in ah, mual tung a tun uh tak ciangin ah thakhat thu ah a tang mahmah khat in amaute kap cih pen hong mu uh. Ahi hangin amau pen a lau uh hang, a dip uh a kuat hang, pau vet lo. "Aw, ei pen Topa Jesu tawh om hang ei," ci-in Topa Jesu a muanna bekbek uh tawh a lau uh hang pau vet lo uh hi. Tua khuavak sungah pen Topa Jesu bang dan a hong mu uh hiam cih leh, Topa Jesu pen a puan kang sitset in ah ni tang mahmah khat in man maw, i a kap in ah tua pan a hong lengkik ni tang, tua dan a Topa Jesu pen kang sitset pak sitset in ah a hoih mahmah in mu uh hi. Topa Jesu pen kumpite i puan a silh tawh kibang in ah pak in te silsial in ah om hi. Tua khit teh tua khuavak sungah Topa Jesu bek hi lo in ah savun thungkuah a kuah Elijah tawh a kibang khat hong mu leuleu in ah, a tua khit teh amau lamdangsa a et laitak mah in ah Israel-te San Tuipi a kantan lai ah a zat ciangkhut tawh a kibang a tawi Moses pen hong ding leuleu hi ci. Amau en gige in ah, "Wow, lamdang sam ei, Elijah le Moses te hi lo ahi hia?" ci-in amau teng thum kiho kei. Tua kawmkal ah amau bang ngaihsun hiam cih leh, "Aw, amau pen Topa Jesu thapia dingah hong pai uh hi ding ahi ve," ci-in amau teng i ngaihsutnate pen hong kigen in ah, lamdang lua ci-in a et gige laitak un ah, Peter in bang ci hiam cih leh, "A lamdang ngiat ahih manin ah ka genkhiat loh phamawh hi, koi dan a genkhia ding i hiam, bang danin pawi bawl ding i hiam?" ci-in ah ngaihsun in ah a lawmte kiangah hong gen hi. Tua leh Peter in, "Topa aw, hih lai-ah ka om khak uh pen nuam mahmah ung," ci-in ah ama i kipakna le i a excite-nate deihtakin ah hong genkhia hi. Hong genkhiat ciangin ah bang hong gen lai hiam cih leh, "Topa aw, nang tawh Moses tawh Elijah tawh na om nading uh buk a hoih mahmah khat ka lam ding uh hiam?" ci-in ah hong gen ciangin ah, tua dan a gen khit lian ciangin ah amau teng thum tungah zong mate khuavak khat hong tung in ah, tua khuavak pen amau bang dan a feel hiam cih leh diamond, diamond na thei uh hia? Diamond pen ei pau a hi leh suang manpha maw, te ziahziah, pak ziahziah in a hoih mahmah. Tua in hong kap danin amau pen khansa feel in ah mate, i lamdangsa le i nopsa tua danin ah om uh hi. Tua laitakin ah Topa aw hong za uh hi. Mate a lian 17 a neu 5 ah, "Hih in ka it ka tapa ahi hi, ama thu ngai un," cih hong za uh hi. Tua a zak lian uh ciangin amau pen leilak ah boksuk in ah, "Topa Pasian aw, ko mawhneite, nangmah Pasian omna ah ka om ding uh kilawm kei," ci-in amau pen a thum vua kun in ah mit sicip uh hi ci. Tua laitak a amau pen dipkua le i a mawhnate uh kiphawk a a kun laitak un Topa Jesu in amau teng thum pen hong lawng in ah, a et toh vat uh leh Topa Jesu bek na om in ah, Elijah le Moses pen na om nawn lo hi. Topa Jesu in ah hih thupiangte pen mihing tapa a sih a, a thawhkik masiah kuama kiangah gen kei un maw ci-in ah vaikhak hi. Tua mun panin amaute a paikhiat uh ciangin ah Jesu kiangah, Topa Jesu aw, ka theih nop uh thu tam lua hi, ci-in amau lampi ah dong in ah, Topa Jesu in ah a tel loh uh, nungzuite i theih loh thute pen lungduai tak le itna tawh, a khum tak tawh hong gen in ah amaute hong pai hi ci. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu in bang gen kik hiam cih leh, hih lungdamna thu pen kuama kiangah gen nai lo ding hi uh teh. Mihing Tapa si-in a thawhkik mateng gen lo ding hi uh teh, ci kik lai hi ci. Pasian i hong ompihna zong ko mangngilh ngei kei nung. Hih bangin ah na lamdangte zong mangngilh ngei kei nung, ci-in nungzuite in ah Topa kiangah gen hi. Nungzuite a ompih den Topa Pasian in tu-in ah hih tenga om naupang no khempeuh zong hong ompih den hi. Naupangte Topa in thupha hong pia hen.